Tere, tere kõigile! Kusjuures täna olen ma siin Havenis, Kakumäel. Ilm on ilus, eks ju? Ja miks ma siin olen? Esmakordselt proovin midagi täiesti uut, mida ma pole varem proovinud. See on jetisõit, täpselt nii. Ma arvan, et see emotsioon, mis me siit jetisõidult saame, see on kindlasti äge. Seda ma veel ei oska öelda, aga peale seda, kui ma sealt jeti pealt taaskord maha tulen, siis ma annan sulle täpsema informatsiooni. No nii, lõpuks siis tagasi boksis ja üüber feeling ja kõik, kes vähegi tahaks saada super emotsiooni ja adrenaliini pauku, siis Jetirent on selleks parim.